Microondas marca BGH. Tenemos el vasito con agua. El plato le pedí que lo deje el cliente. Supuestamente hace un ruido extraño, larga olor a quemado. Yo antes de hacer el video lo prendí, ahí se escucha ese ruidito, pero ese ruidito es del plato. No lo tiene, sí, pero es el motorcito del plato que está haciendo ruido. Yo antes de hacer el video lo prendí 30 segundos y empezó a largar olor a quemado. Lo desenchufé y fui al capacitor que está ahí abajo. Le hice puente con la pinza, toqué y calienta el largo olor a quemado. Mayormente, gente, cuando pasa esto siempre es el capacitor de alto voltaje, que puede ser que esté en corto, no esté funcionando o se haya desvalorizado, o diodo en corto o que esté abierto. Después tenemos magnetrón, que puede estar en corto también y hace que recaliente el transformador. También otras de las fallas, también cuando el diodo anda mal, que no funciona, te hace saltar siempre el fusible de acá o el fusible de acá adentro. El magnetrón también te hace saltar este fusible constantemente. Este es el térmico, se mide en continuidad. Si no tiene continuidad, no pasa la corriente y no va a andar. Bueno, siempre un tester a mano, se pone en continuidad, se tocan las dos agujas en el magnetrón para ver si está en corto. Después se mide también lo que es el diodo. Y bueno, según mi experiencia, siempre lo primero que se jode siempre es el diodo. Es el diodo de alto voltaje, que hace que corte arriba o que recaliente el transformador. Larga como olor a quemado y hace un ruido extraño. Magnetrón es muy difícil que recaliente. Ahí no sé si pueden ver que dice que tiene alto voltaje. Esta parte también, cuando está encendido tiene alto voltaje. Cuando está en funcionamiento, siempre acuérdense, al abrir esto o manipular esto, desenchúfenlo, trabajen tranquilo, que no haya chico, que no estén alterados, que no haya ruido molesto, nada que los pueda perjudicar. Trabajen bien tranquilo y bien a conciencia. Yo no me hago responsable, yo transmito lo que yo sé, lo que estudié y lo que aprendí hace 10 años atrás. Por favor, le pido, gente, que tenga mucho cuidado con esto al tocar. Puede provocar la muerte. Yo voy a cambiar el diodo. Acá mi ayudante me va a ayudar, Lucas. Ahí va a tener. Sacamos el diodo. Nos dedicamos a esto hace rato. Yo le voy a poner un R600. Lo voy a conectar. Vamos acá. Es medio complicado. Ahí.
Yo lo cambié. Lucas, por favor, enchúfalo. Le vamos a dar comienzo. Agua fría. Vamos a hacer lo más rápido posible el video. Escuchan un pequeño silbido, ese como que silba, es el motor del plato que hace ruido. En cualquier momento se va a joder. Ahí ya cambió el ruido. Acá tengo otro diodo más. Siempre es bueno tener un tester, pinza, cinta. Acá tengo otro microondas que lo estábamos reparando. El problema es que no se consigue esta tarjeta, que está dañada. Prende todo, pero no hay caso. Hay que salir a buscar una tarjeta esta. Bueno, como ven, ahí está funcionando. Acá tengo otro diodo más. En los videos anteriores he comentado cómo se miden los diodos. Voy a hacer un video para medir magnetrón, transformador y medir térmicos, medir lo que es fusible. Ese ruidito que hace, yo vuelvo a repetir, es el motorcito del plato. Bueno, ahí está andando. Por favor, estén bien tranquilos, estén solos, no se distraigan al hacer esta reparación, porque es muy jodido. Ahí dice danger, alto voltaje. Ahí cuando está funcionando no podés tocar, no podés medirlo con un buscapolo, no podés poner un tester, nada. Tiene que estar completamente desenchufado. No podés tocar con nada de nada, porque tiene alto voltaje y te va a matar. Vamos a ver cómo sigue esto. 24, 23. Ya creo que ya debe estar. Vamos a cortar. Ahí sí pueden ver el vapor. El problema que tenía era que hacía un ruido. Era el fusible, perdón. El diodo de alta tensión. Hacía un ruido extraño el transformador y no calentaba. Lo único que hacía era recalentaba el transformador. Ahora les voy a mostrar un pequeño video aparte. Voy a desenchufar. Vamos a descargar de nuevo. A ver si puedo sacar este. Sacamos este y este acá. Ahí. Poner una patita acá. Medio desprolijo el video, pero va a funcionar. Bueno, lo que hice, poner una lámpara. Yo lo desenchufé, puse una lámpara. Ahora voy a enchufar acá abajo. No quiero cortar el video. El agua la sacamos, la dejamos adentro. Yo le doy encendido. Ahí prende la luz.
cuando tengamos algún defecto, algún problema, para que veamos que no sea la tarjeta que está ahí adentro, que no sea toda la parte eléctrica, el cableado, todo el cableado que viene ahí, los relay, ahí tenemos capacitores, transformador de plaqueta, lo conectamos directo a una lámpara, que es lámpara de microondas, y ahí nos vamos a dar cuenta que toda esta parte y toda la parte de acá arriba, esta parte, toda la parte de ahí y los switches de adentro andan perfecto una vez que prende la luz. Entonces el problema sería del transformador hacia acá y allá abajo. Compartan, pongan me gusta y bueno, les mando un abrazo.